Seorang pria kantoran membeli kopi di mesin otomatis baru di kantin. Di layar mesin tertulis, pilih ukuran, kecil, sedang, besar. Dia memilih besar, mesin berbunyi, lalu terdengar suara. Selamat, Anda pelanggan ke-1000. Dapatkan kopi gratis. Senang, dia menunggu kopinya keluar. Tapi, bukannya kopi, yang keluar malah gelas kosong. Bingung, dia melihat layar mesin yang sekarang bertuliskan, gratis cuma kopinya. Gelasnya tetap bayar. Pria itu hanya bisa bengong. Ini mesin kopi atau mesin tipu?